Hello jirpo jirpietum non pirthe long kachingthur asai nang bat bom tang lo la sila su kachingthur kupisi kachingthur ma la itum lang nam sina. No, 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 no. Oh, he tried it. La hello nang lu tum thek long lo kadi ko an mane pirthe long muni de tum kachingthur asai kideng de ke nang lu tum thek long lo ke asi non bang ke owe kimi tum tame kachingthur ji phan ko son ma puke sob chini lab lo ili tum than ting ang ni lo di makalima la lo to la si nang lu tum thek long er lo pot pine video ke lan hen lo kang ton lo kardom